Ok mureebi wa KR Media News Center webare kuba nogyenda omu maisho notuforowinga aha mukutu gwaitu gwa YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. Oinkirize nkwanzure nti orunaku rw'erizooba noreeba ngu turi nk'omu kyaro turiyo nitutambura kwonka ahu turikugambira omukuru David Katureebe hamwe na tiimu David Katureebe begaitsire bagira ngu aa reka tuze omu kyaro omuri Magambo omu Senakazi tugire omuntu ou twabaasa kuba nituyambaho tumugurire bimwe aha bintu bwanyima y'okuhurira omuranga gwe. Turiyo nitutambura eshaaha egi noreeba abantu bariyo nibebembera kureba ngu twabaasa kuhika nituhika omu mwanya ogwe kandi tukareeba embeera nk'oku eriyo netambura. Beitu mwebare kusapotinga, mwebare kuhagira tiimu David, Peshi n'abandi ba members abahiireyo David Katureebe. Ku barikugira omutima gwa rukundo, ningira ngu eki nikyo kintu ekishemereire kuba nikikorerwa omwebembezi. Washanga omwebembezi atakufayo kufa aha muntu w'ahansi, obe nomanya ngu ogwe naatari mwebembezi. Kwonka omuntu arikufa aha muntu w'ahansi, ogwo naaba aine rukundo kandi ningira niwe muntu ashemereire kuba naagyenda omu maisho n'okureebeka ngu hakiri nawe yaija yaijukwa ninga shi kumwijuka. Omukono gurikugaba nigwo gurikwakiira kandi mbwenu nikwo nakigamba nsyo. Ningira ngu tutambura mpora mpora tuza kuhika omu mwanya ebirikusingaho birinde. Kwonka hati ogu we yaayamba omuntu buntu niwe yaamuyamba. Atakoma aha kuyamba. Gamba oti atakoma aha kuyamba omwe. Ayambe boona. Ogu tureebire ngu aha nju ye. Ebindi ebintu bariyo nibabireeta? Twareeba ngu enju neburwaho amabaati, ku twaza kugabariira twashanga ngu n'amabaati nka ana, twagagura, twamureetera ekyokurya, twamureetera esabuuni kandi twayenda ngu tumuheyo na ka kapito ahakuba batuzire ngu abeire nasiika obubanda kwonka amaani tigagyenda kurungi mbwenu twareeba ngu emirimo nk'egyo ey'okwirukanga nabaasa obutagibaasa mbwenu kapito y'obubanda yo erimu emitwaro nka 13 nka aho nakora ki natandikiraho so omuri byona tukozeise esente zirikwingana emitwaro zirikuhika 36 twagira ngu at least enju ye ku arikugishakaara akafuna ekyokurya reero akatandikiraho kukora nawe nabaasa kwebaisaho nkaki nk'abandi so mbwenu nitwenda ngu tubeete nk'abebembezi tutakorera ebintu omu mwirima reero nyenkyakare obundi bikaburwa bakagambirizi nomanya abantu nkaaba abaingi nitubakunda kubareeba omu bwire bakwenda obukama asuubiza n'okugyenda akora ki bukimara kuwa n'obu wakumuteera esimu natakigikora ki omuri we ogwo so mbwenu. Loans aine amabanja omu bank information nyowe nkucondooza ebintu bingi oine amabanja omu bank batwire nibahiga kukukwata nangwa n'okuza kuruga omu sinakazi akahunga kuri yayesa nkayabesereka kwonka mpurire ngu bank emwe eriyo neteekateeka ngu emusaasire ahakuba bamureba ngu embeera ezi arimu nazo nimurema taine bwiyo bwaki bwa sente. Mbwenu tiimu David ka tureebe eine akantu aku erikuza kukutsigira ni kakye kwonka kaine amakuru nikaremeera. Otandikireho aka akasente otakatooza omu ibanja kakaza omu kindi yo ebe capital yaawe. Obe ogaruke aha bibanda nk'oku otaine maani Mukama ago amaani agu akuhaire noshutama nosiika obubanda oba otunda twasingire bibiri abaana nibaburya n'abantu bakuru notandikiraho capital yaawe. Ekinkuza kuhendera Twine tutukomera ahari tiimu David Katureebe wenka nk'oku naabagambira obu yamensindikire. Twayimukiiremu, twakora ekiturikubaasika, abataine baamushabira, abaine baagira eki baataho. Nikwo kureeba ngu twija twabaasa kwongyeraho amabaati agarikuburaho nk'oku murikugareeba, twamugurira akahunga, twamugurira akaceeri, sabuuni naateekwa kunaaba n'okwogya. Kwonka ku twaba nitushoborokyerwa, baatushoboorora ngu akaba naasiika obubanda. Mbwenu twagira ngu mbwenu okumuha ebyokurya kwonka tikukumara, twamuteeraho nku yaakubaasa kutandika. Tureeba ngu obubanda omuntu n'obu yaakuba aine emitwaro nk'etaano naatandika ki obubanda. Kwonka itwe nka tiimu tugira ngu nituza kumufunira emitwaro 13 ezi turamusigira aha then atandikireho nka capital abaasa kuguma nayeyigana nareeberera abaana be. Kandi titukuza kukoma aho, nituza kuguma nitumurondoora kureeba nayetaaga ki akimpuruvinga hati aine ekizibu ki. N'okugamba nawe haihi nikikuru kubagambira ekizibu eki akozire ki eki aine. Kandi oshemereire kuguma notugambira amazima abaraize kukureeba boona obagambire ekikukusaasa mwize abantu bangye hariho abatari mu buteeka. N'ebyo bikye nanye ndakukwasa ogwo omwishiki ezi esente kandi abaase kutandikiraho reero itwe omurimo gw'abeebembezi n'okuguma nimutuha ripoota ahari ebyo ebikumufaho. Mwebare munonga. Reka ngire eki naayendera. Bantu mwe nimbanza kusiima Ruhanga eya nimbanza kusiima Ruhanga eyanyambire egyo enju etantiire, enju ekagwa ebiro 3 okwa 6 kandi tukaba turimu twena nyine n'omukazi oyabaire natuura nanye. Kwonka tinareebire enju amabaati gagira gati gatandika kugira nagira nti abaana mbanze murugemu mugyende, haza nyowe narugamu naaza aha kayungu hariya aha rubaju. Ntakagiire omu kayungu ekisiika ekiifo kyona kikagwa kyahika ahansi. Nagira nti nikwo narugamu naaza omu kayungu aha rubaju. Mbwenu nimbanza kusiima Kakama Vincent, Kakama chairman LC3 ahabw'okuba byona ebiro ebiriyo nibikora niwe ariyo nakora ki nabikora. Nimusiima ntiine bikomo kandi ntiine bugarukiro. Ngaruka nsiima tiimu eyarugamu ebintu ebi eya Tiimu David Katureebe. Ninsiima tiimu David Katureebe, Mukama tiimu ei yayiya Mukama ayongyereho. Ninkimanya ngu nimubaasa kunkora bingi ebikusinga aha ahabw'okuba egi n'entandikiro y'oruhara. Mbwenu Mukama ayebare, ayebare munonga. Baasi. So ntwara omukisa gw'okuheereza Narima Florence ebintu ebyaruga omu tiimu David Katureebe officially. Mazima nitusiima Mukama ayatubaasisa kureba ngu ebintu ebi twabireeta kandi eki twaraganise twakora ki? Twakireeta. Kandi ebindi bikiri omu kukora ki?